Dengan menggunakan 11 bus, 344 warga kampung Kimberley dan Banti kini ditempatkan di posko Satgas Terpadu di Kota Timika, Papua. Dari 344 warga yang sempat disandera kelompok kriminal bersenjata, 24 diantaranya anak-anak. Selama lebih kurang 2 minggu disandra oleh kelompok kriminal bersenjata, mereka kerap mendapatkan perlakuan yang tidak manusiawi, kekerasan, dan intimidasi. Hingga saat ini ratusan warga masih disandra oleh kelompok kriminal bersenjata. Pas itu ditelanjangi. Siapa yang lakukan itu, Pak? Ya, OPM. Bapak lihat mereka sendiri langsung? Langsung dilihat, Pak. Mereka bawa senjata atau tidak? Bawa senjata. Terus ada ancaman apa kepada warga? Ancaman pistol, taruh sepanjang, parang, panah. Mereka todongkan senjata di depan muka saya dengan saya punya adik itu, tapi mereka cuma todong, saya tidak tembak, tapi betul-betul senjata sudah di depan kami begini, kasih keluar HP. Kalau untuk masyarakat sering ada yang diintimidasi, contohnya ibu ini uang sudah diambil, sampai mereka diraba-raba itu sudah. Pembebasan warga dari penyanderaan kelompok kriminal bersenjata di Kampung Kimberley dan Banti, Tembagapura, Jumat pagi berlangsung dramatis. Dalam kontak senjata dengan penyandera, seorang anggota BRIMOB tertembak di bagian kaki. Saat ini tim gabungan TNI dan Polri terus mengejar kelompok kriminal bersenjata yang masih menyandera ratusan warga. Sementara itu, 2 perkampungan yang warganya disandera oleh para pelaku sudah dikuasai oleh aparat gabungan. 4,5 kilo kita tempuh, ada yang 3 hari, ada yang 4 hari. Kemudian kita melakukan serangan di 2 tempat, markas mereka dengan ini yang dilakukan oleh Kopassus, dilakukan oleh Batalon 751 Raider, dan dilakukan oleh Taipur Kostrat. Perintah saya yang utama adalah keselamatan sandera. Pagi hari karena kabut mereka melarikan diri dan bisa kuasai. Setelah dikuasai baru saya perintahkan Pangdam dengan Pak Kapolda datang ke sana untuk melakukan evakuasi. Sebelum evakuasi saya perintahkan kiri kanan jalan harus aman.